idup. Tipis. Lu bulan sama gaji. Bangkas, bangkas ke di banci aja, banci. Nah. Selamat malam para dewan juri, pengamat seni, pencinta pesta kesenian Bali, dan penonton yang berbahagia, dan tentunya para pendengar setia Pro 4 Budaya RRI Denpasar di mana pun Anda berada. Selamat datang di kalangan Ayodya Taman Budaya Provinsi Bali. Tentunya dalam rangkaian acara Pesta Kesenian Bali ke-45 tahun 2023 dengan tema Segara Kerti, Prabaneka Sandi, Samudra Cipta Peradaban. Dan merupakan suatu kebahagiaan bagi kita semua telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Dinas Kebudayaan Provinsi Bali dan hadirin undangan lainnya yang berbahagia yang kami hormati pula. Dan pada malam hari ini akan kami perkenalkan para dewan juri kita yang telah hadir pada hari ini. Koordinator Cokorda Raka Tisnu, selamat malam Bapak. Anggota Ida Bagus Martinaya, selamat malam Bapak. Dan I Nyoman Karyasa, selamat malam Bapak. Dan pada kesempatan yang berbahagia ini, kita akan menyaksikan bersama-sama Wimbakara Lomba Drama Gong Remaja Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng, Banjar Umakuta, Desa Pejeng Kangin, Kecamatan Tampaksiring, Kabupaten Gianyar, Duta Kabupaten Gianyar yang ikut berpartisipasi dalam memeriahkan Pesta Kesenian Bali ke-45 tahun 2023. Untuk itu kita sambut yang meriah para penabuh Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng untuk memasuki panggung dan menempati posisinya masing-masing. Baik, hadirin undangan yang kami hormati, terimalah salam hormat Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng, Duta Kabupaten Gianyar. Baik, hadirin para dewan juri, pengamat seni, pencinta pesta kesenian Bali, dan penonton yang berbahagia, rasanya sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Wimbakara Lomba Drama Gong Remaja Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng, Duta Kabupaten Gianyar yang akan mempersembahkan tragedi Bingin Banyah digubah dari novel Sukreni Gadis Bali, karya Anak Agung Panji Tisna. Perbuatan buruk tak berperikemanusiaan akan berbuah kehancuran hidup bagi pelakunya. Mengenaskan ini terjadi di Desa Bingin Banyah, Buleleng Barat, berkat perbuatan keji seorang perempuan tua yang tamak, Men Negara. Demi uang dan harta, dengan gelap mata, Men Negara telah menjual putri kandungnya, Luh Sukreni, kepada seorang mantri polisi hidung belang, I Gusti Made Tusan. Karena perbuatan yang tak berperikemanusiaan ini, Men Negara harus menanggung akibatnya. Rumah dan warung tempat Luh Sukreni diperkosa oleh Gusti Made Tusan. Gusti Made Tusan tewas di tangan penjahat ulung bernama I Gustam yang tiada lain adalah anak Luh Sukreni yang dibuahinya secara paksa. Baik hadirin para dewan juri yang kami hormati, para pengamat seni dan penonton yang berbahagia. Kita sambut yang meriah persembahan Sanggar Seni Taksu Agung Pejeng, Duta Kabupaten Gianyar yang berjudul Sukreni Gadis Bali. Selamat menyaksikan. Sadurung sesolahan drama agung puniki pacang kawit titiang. Lungkurayang titiang ngarcana sané pawidi malarapan antuk nyapa panturan bikara kali sembah sidi mani puja pangastungkara titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang. Nglantur sembah. Drama Agung. Agung. Kuta Kabupaten Gianyar. Masuk akan pagi malam. Harapan Sang Ayu Sukasya Cari Sang Hyang Parama Kawi. Sudah kemudian pengaturan cara. Berikut. Banget kumadi titiang nglungsur geng rena sinampura. Apan janten tuna luih. Munjuk lungsur titiang akan carita puniki. Pamekas. Sangkaning maka kirangipun. Suéca ugi Iratu Ida Dané Maksana. Inggih. Para pamiarsa sinamian. Mungguing murda carita sané braya katur mangkin. Boya wénten sios. Inggih punika Sukrini Gadis Bali. Sukrini Gadis Bali. Om Santi, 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 Om. Aduh, Déwa Ratu. Yén orang liang, anak liang. Yén orang sepet, anak sepet. Apa makada déwék orang kéto? Ada né déwék dini di Bingin Banyak. Ngiring Ida, Ida Gedé Suama. Wéh, Déwa Ratu. Juragan nyuh iki. Iki. Oh. Sami niki. Wénten-wénten nyuh iriki, Ida pun wén sami. Ané ngaé di déwék liang, orang dini sih gitu. Tadi ada sang, apa adané? Megarap dini, wéh, Déwa Ratu. Ngebulan, sing taén pegat-pegat. Upah, bonus lima. Ini demen aku ya. Ini kasih demen ya. Sakéwala. Aduh. Jeléké bengurang jadi. Sebab ya. Uling semengan, kanti kebeten, kanti bin tepukan semengan. Cek sekata kedah gaé lonto. Sing kaénan kedah céwék, apa? Céwék tadi dak dulu. Ora. Sakéwala. I déwék dini nak ada ajak. Ngelah nyama I Mujana. Wah, Déwa Ratu. Dija kadén lakuna. Kéné suba tengai kumising masih nengok batu matané. I déwék suba kuda kadén maan ngalih nyuh. Sing dadi anu beda lah kamu. Muni. Dituni malah cedok benang né. Ngucap apa aja. Begitu. Dong, ya, begitu. Ya, cai magending dong, ragak gaé. Oh, ya, cai magending ragak gaé. Dong, dong, gending lu, ya, ulung. Iya, itu balik jelema sing nawang irani ulun. Apa mawinan cang magending nawang, Ci? Sing nawang, cang apa? Petakon, nah, bener, apa kegendingan? Kalau nyambung magending, udah pada kéngkén. Tuh, gending tuh lebih magending, gendang, gendang dia. Saya orang Cigenang. Angkara cang magending tawang ci bangun nyaruang cang kuyo, anggon nyaruang kenyal dini di Tegal. Uli das lemah gedé, magarap ngalap nyuh. Kadang suba kuakan ida suama. Iya. Ci man sisi ulu kami ni cang, ulu kau ni. Lo uli semang uli das lemah gedé, cang magarap tawang ci. Bobok, ya. Saja. Wah, di mana sih, Bang? Tuh, kéngkén apa cang ulu kau né, Mas, ci ulu kami né. Dija man kecunduk. Iya, gua jadi lah, dah, suba. Ini, kok. Untung ci dole, nah. Kebiang magending ini, tuh. Nya, pecah kunjung, lengkang, lengkong, untung ci. Kéngkén, tuh. Tak renyuh. Ini renyuh. Saya renyuh. Eh, tuh dole nyuh, tuh. Oh. Dole potongan nyuh gitu. Ini lengkang lengkong kok gitu. Misi aduh dia beratu. Nyanyi, Mai. Mentik, kalau aja mentik itu. Oh. Dia abeng-abeng mentik. Dia abeng-abeng mentik. Itu di nikah-nikah itu mentik. Itu ini anak lakar, ini anak lakar apa? Jadi ada ngidung sih, gagal. Oh, ya, cang, Le. Ini, cang, alih intik-intik kan. Oh. Baru punya kebun. Wih. Si punya kebun? No. Bengkel punya kebun. Iya. Tengah. Tengah. Asal semua ngeraosan punya kebun pasti tengah. Oh. Mentik kéné, masih mentik kéné. Siap. Sing kanggo ngawak-ngawak di Pempatan Agung. Oh. Di Sétra wé. Itu mentik né ya. Yang kebo. Yang kebo. Oh. Yén ada anak mentas lantasan. Oh. Oh. Pas tiga semua raos. Sudra, ratu di tiap punya kebo. Oh. Sudra, sudra, udah jauh. Ini tempat lagi ya. Nuju lantas ada lain ngapung aja beliau gitu. Aturnya Banten. Aturnya Banten. Dia ada apa ada nasional lah. Bisa beguling di mana? Beguling, Bang. Mana kiri punya nyebuk, kiri punya nyuk, apa sih ada gitu. Aing sombong sih. Bilang gending itu dia. Kéngkén tuh, Bang. Jadi siapa takut di cai? Oke. Ci punya nyangkuk. Saya punya nyanyu. Tengah di punya kebo. Tengah punya kebo ini. Hah? Nyabrang lagi no. Apa gue ada lain, nah? Liu ada yang kebo Banten kebo. Ya, kebo Banten yang aku lagi kebo. Canang aja. Canang? Ah, misi canang tuh. Oh, canang ada lagi. Ah, canang. Saya takut ke cai. Iya. Canang itu di tekane. Aku lakar canang itu. Busung. Busung lakar. Dija tekan busungé. Nyu tekan itu. Bang. Serang itu ada nak nyampat tu punya kebo, eh? Sampat apa mau nyampat? Sapat lidi. Dong, anggo dia. Sapat lidi anggo ada. Dong. Cang matakon kén cai. Oké. Dija tekan lidi to? Inyo kan. Oh, ada nak pepenau lah. Mesti mau prayascita, nganggon bunga nyuh gading. Oh, bunga nyuh gading. Oh, cang matakon kén cai. Iya. Dija tekan bunga nyuh gading? Apa ngelah bunga nyuh gading to? Nah, cang kalah, nyuh nyano. Saja, nah, kalau dia nyelek-nyelek. Wah, jelek, orang ci keutamaan punya nyuh, benar, jelek. Uli akah ke di muncuk ke gunung. Yang mana? Oké. Ini bersih, Bang. Ada semua selesai. Bicara dekat, dekat. Dekat ini. Oleh Ida Gedé Suama. Makanya yang cai lantas ada ini. Jadi setepak batang batu nak cang makan ini. Salah lantas. Yang jangan, jangan udah bekerja. Kali mesin. Saya sare-sare ini main apa? Pas-pas. Nah. Main ini maksud itu. Ada subuh nyabrak lagi bicara di dekat oleh Ida Gedé Suama. Kan? Apa? Karena wong sasi mulus. Sing ada jagone. Satu bulan kuning ini dapat. Tuh. Sudah. Tuh, sejak nyak pas. Oh, ayo macam-macam dari sesama dia. Apa? Karena cacanya yang kacau. Oh, awak itu. Dong, artinya apa artinya tuh? Oh, dia aja cai, ajak cang manusia, kali rasa dewa di jagat. Ya, ini kan. Ini cacat. Ini cacat sing dewa ngene. Kemarin dia mau sing kayak guru sastra, ini semua. Dewa, dewa cacat. Tidak boleh saja. Lagi ngaji sastra, sudah ngeraos sengko. Lu bisa di mana dewa? Ida Betara Siwa, angkale kumpul puspaka Ida Sang Hyang Nilakanta apa makada? Apa makada? Tugas pemukiran Mandara Giri, itu watekin para dewa ne kelawan dewata ne ubek segara kidul ne. Hah? Puas, apa dan kental. Apa kada ci pesuduk, kada ci mas pesuduk, pesuduk. Apa pesuduk? Wisio pesuduk. Sangkal wisio tu suba medal, Ida Betara Siwa. Oh, kira apa aja lo wisio tu, wastu kebesar di kandang ini tu wastu selem, angkale kebesar Sang Hyang Nilakanta. Nila artinya selem, kanta artinya mau. Angkale, angkale selem kandang Ida Betara Siwa. Aku ni, jangan lawan saya ilmu manusia madah ini. Singa suba liu. Apa adane saja ni? Saja yang itu melayah dan berulang, apa dari orang? Jelema genep, kalau dapat orang cik. Tugas ini tepuk cai-cai. Jadi, jadi bisa di, kalau mungkin dari. Nah, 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 nah. Yang pendidikan sih ngajak-ngajak sih mikir. Di lagu nyamuk, nyamuk sih, nyamuk ngajak. Ada, ada yang sih, ayo, kita ngajak. Dia sih kena dari baru. Tugas ini, oke. Sama kalau mau ada ini kawan sih. Hah? Bo. Sini menawan, kawan sini. Di menawan ke sini kalau tak. Ilo negari nak buka paling tak pilih dari suami. Anggon cak ikat terdagang. Ya segitu. Oke. Au, orang cak benyok. Jam 3, bang ketemu. Ketemu benyok? Ah, bang ketemu, jam 3. Wih, cak. Ketemu ilo negari, cak. Au. Di Solo. Ayo, ketemu negari, mana boleh ketemu. Baik, yang boleh ketemu, bos. Sakit walu, nak. Angon aku ada, angon. Yang raos lah, terus lagu, jadi saya gitu. Suka udah gitu dari muka muka. Nak mula mungkin menang suka duka mula sing sedang bermasak. Aku gue masak hujan-hujan cara jani. Oh, masak, masak, masak hujan, masak nak. Oh. Alih nu lagi. Saja. Ayo, ayo. Saja. Hujan-hujan ini, pilih. Dewa. Nyak diangkat tendang-tendang, racun langsung ke kabuan kunyit. Kabuan kunyit, kamu. Di orang kabuan kunyit. Oh. Tugasnya, tugas lain-lain. Oh. Jangan lenyu. Nah, sing tahu aja kan. Mara cang menék, sat, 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 sat. Mau ngalih juga. Kapuan. Kadén cang nangkep nyuh di mau. Rumah kapuan, nangkep. Wah, Déwa Ratu. Aduh, pantes loh. Sakéwala jam sing bungut cang kejar. Oh. Ané di betén, besok. Di betén apa tuh? Anu, wé. Betén. Kok saja. Déwa jani ngalih, ngalih nyuh. Nah. Di masa-masa sakéwala. Wow. Né patut né. Nganggo cai otak. Dokter nganggo. Sakéwala, inget, Cang. Oké. Bibi jangan menék nyuh kan bibi dong. Oh, nah, kau macam menék nyuh, menék, menék, menék cang nyuh kok. Oh. Uli di duur, mantap cang di duur. Wih. Pasih ke pasisi. Wih, menék uli duur. Nah, uli duur. Oh, keluwih kan pasih ke mau kamu. Semur lomba ké. Wih, tuh amun bener-bener. Biasa tuyuh iraga. Ah, sangkan keluwih kan pasih ké, gitu. Tuyuh uli duur. Sing itu ijo, tegak, ini angin, sir-sir gitu. Tuh, subuh. Kan makin sing otak-otak gitu. Yén cai ini, apa buin? Yén cuma tujuh masa hujan, apa? Gitu. Tak, lu. Tak. Ah, gitu. Apa situ? Né madan sanglet. Sanglet. Padahal apa tuh? Selingkar. Selingkar, apa tuh, sih, mau dimaksud? Nah, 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 sih. Apa, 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 apa? Wah, udah depan sih, nek nyuh, nih. Cang jadi nggak begitu? Ya, nuju hujan-hujan. Ah. Bah, oh, gitu. Oh, ya nuju sasih hujan-hujan. Ah. Tangan dulu atau bener? Ah, sekarang nganggo. Gitu. Dapat bisa. Dapat bisa. Loh. Wah, belakang. Nah, belakang. Apa kejebak gaé kegitu mesti kelebak-kelebuk, masan jam-jam menék nyuh. Iki. Iki. Ya. Uling pidan main selingkar buka gitu. Wah, angin tiang nuju ujan-ujan. Sayang. Pang payu kadang nek nyuh ya. Ling. Yang ling ujana beli kantor. Uling bedauh alinan dunian jeg sing depuk-depuk. Nyuh dong suba mura. Mapetek koné. Kéngkén mak gaé kéné suba tengai gumine. Yang di dunia sampun biji tu. Yang boleh gaé angin. Pun tahu. Biji pas ketemu kan? Iya. Ya kan tadi dulu tidak. Tidak itu. Pikiran saking bedauh. Punika bubur kelapa nika. Bener saja kéto, kéwala iraga jani pulang jani dina kajeng tios sing dadi anak menék-menék kan apa buin ngalap nyuh. Enggak situ. Kajeng Kliwon dina mesti paid-paidan sing dadi san ngalap-ngalapan. Sorong wong-wong ni sing dadi alih. Nah. Iki selingkar. Yén ujan-ujan bener ngaba ka kéné. Nggih. Ling ujana sing ten ngaba ka kéné. Ujan-ujan setata ya ada kebias ulung. Né baru yén ujan-ujan lagu menék nyuh, sedek sing mesti dina Kajeng Kliwon. Luung menék anggo selingkar, sing raga ulung. Nggih. Aluh raga menék nyuh. Aluh, nggih. Ujan-ujan. Tapi terus waktu ujan iki, penulis masa né, mangkin malih ujan, malih terang. Iraga dini ngoyong di binin banyak. Ngelah kéné tegalan ngelah. Cara ortan beli menék nyuh. Ngelah iraga pasisir. Nggih. Terus iraga ngoyong dini sih kéto. Nika sak anggén titiang panyelunjur segera. Nah, ya. Ya, biasa kita kenyel. Menék nyuh. Disampun titiang wénten di duur punika, punya nyuh. Nyingak titiang pasisir. Kamu besar. Yén raga idup dini di jagaté, sing ja manusa gén ané murip, sakancan entik-entik kan ngelah masih urip. Iraga ngelah tri pramana, bayu sabda idep, entik-entik kan ngelah dadua. Idep isi ngelah. Oh, bayu sabda. Bayu kelawan sabda gitu. Oh iya, ibu buruan. Yén jani entik-entik kan apa ya, Mas? Entik-entik kan itu? Lah, ya. Pramana. Pan idup ini ada nyuh, ada mabuah. Iya. Cara raga dini manusa, pang sida iraga maguna, ngutin ya, entik-entikan. Mapan iraga, ini madan nyuh ini. Uling muncuk kanti klakah ya malu. Pang sida iraga nyulah, apané sing dadi anggo nyuh? Sebenarnya sih kau, apané sing dadi anggo uli akah, kedi muncuk, nanti ke bulan tepung. Awak ini, no, dadi anggo apa? Ya, ada lain. Sing ada entik-entik kan ané jelék, ané luung. Kéwala iraga pang bisa nganggo. Kén ané patut, kén ané bener. Sami punika melah. Nyang melah. Kéwala yén alih kawigunané, cara iya pang dadi punyan kepuh, yén cara beli mujana pang dadi punyan nyuh, nu liuna kawigunané punyan nyuh. Nulung cang lagi. Sambuk né dadi anggo. Apané ben dadi anggo? Kami. Oh, nya dadi anggo. Idang aé lengis nyuh. Dang raga ngepésan lengis. Anggo sing punika lengis. Nah, apa buin ki nasi séla? Wéh. Ini saja luwung itu. Aduh, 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 aduh. Mikir kéné, aduh, aduh. Mumpung ngrasa nasi séla. Cék pisan niki kénten. Ya, bisa pasang, Dik. Galah sampun becik niki. Cacat terjadi rasanya masalah di pantai. Niki yang pun tadi ajak itu, kan. Ini kan sebuah nawang nih. Ini sedep dengan itu sebuah tengah ini. Gitu. Niki tiang sampun ninggal jauh. Udah kerja sami niki. Goblok. Wah, ya, ya, ya. Warung main negara kayak gitu. Iya, buka. Iya, Nah, itu masalah kemana-mana. Nah, ini. Kepala ingatan. Dong sap, suud iraga masanakan itu warung negara. Ingat berangkat dengan terpaksa ngalah ke saudagar mana. Ah, asal puniki ampun daging, ya, beres. Ini lah, apa kan depan lah. Yang belakang. Ya. Kita nanti mau keluar negara. Iya, iya, iya. Sanang becik, Ida Geni Soma kawat titiang mriki. Asem. Dane asem. Dane asem. Asem. Dane asem. Woi. Abang sakit. Wah, sing. Kadang-kadang orang. Ini jangan aku bantu. Oh. Nah, kalau ada dogen orang yang gaé dia ini enak. Mapan dia dadi telik sandi. Sedang dukung jadi ada ya seman teko mai ko ingin banyak. Tapi mapan dia ngenyem ada lakar ke Banyuwangi ada urusan kopra. Cih. Pang ada ngerimuan, kok masuk di titik banyak. Pang ada telik. Pang ada telik tanam di biji. Pang Pang sing ada urat magot yang air benyah, ini pengen banyak. Bang ada yang lima yang masih malam. Nah, aku rasa mah kok gitu masih belum ini. Itu kenyang perjalanan itu ada dari muan bumi ini. Lah barang-barang juga dulu bumi ini pasti dia ada urat magot yang bumi ini pengen banyak. Nah. Jadi macam mana kita mungkin? Apa disebut aja sudah dulu masih. Lalu sana kalau keluar negara. Jadi ngomong itu. Ya, ada urutan, ada lawar, mau kenapa ini? Mana malu? Terus begitu, ya, yang diatur, makin ya. Tentara tadi. Tentara. Hah? Ini pun sudah dikit, kan? Ini ampun, anu, kalau sampai, iya, tuh. Kandang, kandang. Wah. Ya, ada tentara. Nggih. Bos. Ika wénten nyu. Ika dados, pongkon dados. Alih, gedé langsung. Nggih. Wah, nggih, boleh kai. Dah. Ulang, ulang. Ya, saman. Ya, kapan subuh itu untuk penyerahan malu dia telah melaksanakan malu dua waktu. Terus itu, jadi ngelantur. Lih, lah, lih. Ya, pamit. Lah, lih. Nah. Oh, negara. Ngadep. Lélé, ungkap-ungkap. Yén kéné unduk ing pendidikan, yén dadi Gusti Manusa. Tombol tengah bumi ini. Déwa Ratu, demen atiné dadi nak truna, kena bangun semengan, kena bangun tengai, kena bangun saja. Apa buin sing bangun-bangun? Yén sing ada nang rumah. Aduh, né lantas dini di Buléléng. Ngelah timpal luh abesik, ané madan Luh Sukreni. Nyanget-nyangetan demen atiné. Kéwala dikena ngajak ia Luh Sukreni suba cara menyamadi. Apa ja pakéweh ia té pasti ngalih ketimbangan ngajak déwék. I déwék las masih nulungin ia ané sepatek ngidang ben tulungin. Nah, idup padané. Iraga sing ngidang idup padidi. Pastika lakar saling tulung ngajak nyama. Sing kal ngidang nyalanang swadarmané padidi. Nah, dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Hyang Widi Wasa. Kayang kawekas kéné lantas. Gilik saguluk, salunglung sabayataka. Paras-paros sarpanaya, saling asah, saling kusuk rene. Suba kelo beli ngentasan tiang. Sing, mara beli geni, mara masih beli bangun gitu. Oké, oké, oké. Rasa bangga tiang, ngelah timpal buka beli. Saja neken puas kena beliné mapitulung kapining ragan tiang. Aksamayang nah beli, tiang setata ngriwetin ragan beli. Duh, Reni, nang geto sanget tanggal lo. Buka munyin beliné mara, iraga idup dini di bumi ini nak pasti mudah, jangan mudah beli. Pasti lo akan saling tulung lo. Bener, bener ada apa jadi lo? Beli, cara pangidih tiang ané dini. Payu beli ngatain tiang pang prasida kacunduk sareng Ida Gedé Srama, beli. Aduh, aduh. Ampurang, beli, lu. Sing kailung ingatin banyak batas, beli. Ini kan, lu. Dingeh, dingeh, foto, rasa gitu. Ida I Gedé Srama, wah, kawan beli, wah, pesan itu dibeli banyak. Di samping tegal itu ada warung. Warung itu gelang apa? Mungkin negara. Biasanya itu di warung negara itu pesanan. Saja to, beli. Oh, di motor. Nah, yén kéto, beli. Apa itu yang kamu? Apa sudah yang sudah saya? Ada pas baca yang ini, itu cuma anak aja udah saya tuh. Nah, itu duduk, duduk aja nih. Ini, ini. Tongong urusan idup. Tipis ya, orang. Lu bulan sama gaji. Ngajak bos ini. Mantri polisi. Wis sing, Bang. Ajan cara orta nak pidan. Oh, itu ngoyong deh. Paman restes, restes. Ajak mulai luas lantas. Bantet ban suksema. Suksema! Suksema! Panak cang jumah mah suksema. Éngal kesema panak cang. Kurang peteng. Élah tadi nunjuk ngancan-ngancan. Ada nak nutur dé, sabar. Idup cara pedati. Au pedatin anak dong. Mantri polisi pedatin lo ading melincar. Dintiang nguas, nguas, nguas. Né besot das ngau. Élah kadén itu. Keliling merdeka punya jami. Oh, sing atur. Nih, orang lupa. Bangkas-bangkas ke di bang si aca macin. Nah. Ci gedé apa mual pun tu? Semengan magerengan. Tengai magerengan. Peteng magerengan. Angkala potong ci cara gerang. Cara ci paling mukung. Men jatin né. Nak kéké ci magerengan kanti gerong-gerong. Pipis. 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 Jadi waktu kami gobat mesti pipis. Tuné madan ci gering. Cang uyang gerang gering gerung-gerung né. Men saja to. Nak kéngkén jatin né ci. Orang cang kuangan pipis. Oyong di Buleleng, ada nak luwung idup, Mbak. Lah, mau ya, Pak? Lu kena lu boleh. Oh, ha, ha, ha. Untung, anjing. Bongkang nih, dong. Men sajan, dini mau marakang ngiringin Gusti Nyoman Pusat, apa ci kuangan? Oh. Tongos pules boman. Nasi masih boman. Boman. Oh. Apa gerongan ci? Panak cangé jak kurang cang jumah nyén ngomang. Ada pisaga kelolas nyak néh nasi. Néh amah. Cang aja mantap ini ya. Bungkus sama mulai hangkit nih. Aduh, sing manusia langsung. Wah. Wah. Men yén seumpamané né. Nggih. Seumpamané. Nggih. Bangun ci pipis. Oyong né umpama né. Oh. Bangun ci pipis 50 ringgit anggo ci genep. Hah? 50 ringgit anggo ci genep. 50 ringgit? Oh. Wih, liu, liu. Liu. Yén banget cang pis 50 ringgit. Hah? Isin cang cita-cita. Cita-cita? Cita-cita cang uling pidan, buat meli tanah kalau cang mabiar. Wih, 50 ringgit meli tanah mungkin gedé itu. Lingah, lingah. Hektar. Wih. Ci sing nawang cita-cita cangé. Yén kanti cang ngelah tanah ané aji 50 ringgit to. Hah? Sepat cang aji telu. Sepat aji telu. Ané kenawan. Tengébot to ya. Oh, né kenawan. Wah. Tengébot. Pas ke mana téh cang lah 50 ringgit di tanah. Né kenawan. Yén di sepat tengawané apa, Jeje? Yén cang punyan biu. Punyan biu. Ané si tengah. Si tengah. Kalijin cang soroh umbi-umbian. Umbi-umbian. Sila. Sila pun. Wih. Ané di tengébot. Tengébot. Ijin cang jagung. Cepuk cang mupu, cang sugih, aba ke pengak. Oh, ha, ha, ha. Oh, ini bener, Bang Ci. Pas ruwet. Adi ruwet, Bang. Mas, 50 ringgit meli tanah untuk melinggah né misi umbi-umbian jagung. Ruwet, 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 ruwet. Meli jaran ci, man ci pé 50 ringgit karangon ci kéné. Iya, cara cang i Banyol. Halo. Man 50 ringgit, anggo meli sampi. Oh. Oh. Sampi. Sampi. Oh, iya, kan? Inggih. Sampi. Sampi. Nah. sing cara ciné. Sapi udah sing kalingan ban liu. Mungkin cuman sapi. Yang liu sing kena bedek. Liu kemarin. Oh, ya, ngono né. Inggih. Yén sapi seket ringgit man liu. Oh? Benang cikel man ngap memang amah ngarit samping si unggul dini ngoyong. Halo. Nggih. Halo, halo. Man? Umpamané cang man tugas olih Gusti Nyoman Dusan. Oh. Musim man cang ngarit padang nganggo samping cangé. Bener. Eh, cikan olih cenik matimpal liak cang. Aduh, sukan tuh. Cara menyama jadi kan dikeling. Oh, bener man cang tuh. Cikan ngelah tanah linggah. Samping cang liu. Itu lumbar cang samping cang tanah. Ayo, mana tuh? Enggak, enggak, enggak. Orang bentuk. Samping cang liu. Tanah ci linggah. Cang iman gaé, lumbar cang samping cang di tanah. Benyah, yuk. Benyah, ngawag ci. Yé, yén lumbar ci monto 50 ringgit samping ci di tanah cang 50 ringgit tuh nah. Kanti ci lumbar, benyah abiang cang ban ci ulian samping ci lu. Sing bohong samping. Mati samping ci bohong cang ya, kenging ci. Muané-muané ini ci bareng menyambut, lengan ngurus banyak-banyak bisnis. Wéh. Lah, tenang ci. Oh, sakit gerang-gereng. San, kéné malu nak, eh. Inggih. Cak, cara menyamo, péh, cak lumbar, cak samping cang ngadep, cang liu, cang man. Tapi ada penyanyi ngurus. Sini minggir. Dia ngurus api aja ini. Macam-macam kan, Ci. Ye, ye, Ci, Ci, Ci. Ci, nggih, wani, Ci. Ah, Cang, Cang, nggih, wani, Ci, nggih, wani. Wani, Ci. Ah, wani, Cang. Wani. Ah, wah. Sing, sing. Sing, wani. Nggih, nggih, Cang, mayuang. Wani, gitu, nah. Wani, Cang. Wani. Nah, ini. Nah, begitu main lah. Sekolah si ngurus. Main nangin bancai. Ci mulai. Mati. Ci ning ubar cang. Cang ning ubar ci. Ayo, Ci.